Lam sugun norok cho tonani YouTube channel lo. Miyaw Bubagra song Home Minister Amit chabai thangai Malai kha New Delhi wa. Tai Bubagra ni logyo tongka Maharani Kriti Singh Devi tai tongka Minister Brace ketu deparma tai tongka MLA Saranji deparma tai kubani MLA robo tongka tai CM Purnachandra Jamatia bo tongka Miya Home Minister ba Malai Thaniel logyo wa. Tamni bagai Malai lage hinba Tipraland Rights court khlaimani 19 month ongi tongka tabu sukjara implement khlaijia ko. Abo rongna implement khlainani abono tui no Malai like miyawa tei Tipraland saroni hamkrai jingtal birman rongna tui bo salaijaka ani saka Bubagra phaidi kubani koktuma khana layano haino hai IPFT Rokbw miyawa election commissioner bai thangai Malai ka New Delhi wa Tipraland hasteni nangkukma samrokna tuiyoi o Malai Thaniel tongka Mantri Shukla Charan Nawatia tai tongka IPFT President H MLA Prem Kumar Yang tai tongka IPFT GS Sofan Deparma phaidi tai kaisa koktuma phaisingo Thaniel deparma thimani to sung jotona saimangka sandoi no buri Malai nani logirnani thangai buri ni bini yong sungbai bujagai thimani phia abune rokno tabuk sukjara police romya kho tamni botu romya ongkhana asukda Tipraland police ni yago fan kare belaino wanama sincha borok bothar jakmani si police romai maya hangkaba nai na ba sui bothar jakmani si 24 hour ni bisingo romjak mano khai borok bothar jakmani ke tamni romai maya Thaniel no bui buthanai rokna tamni tabu sukjara romjai ka ongna Thaniel ni mafani Thaniel rang puisa kare bikra borok khani ta saknanga khlaijak tong tini bai video asung nong situng Malai phene next video hambai